pei ona masani ai ia taeao o Aso Lulu ma taeao o Aso Faraile. O vaiaso taitasi le tatou polokalame i luga o le Good Morning Samoa, ia, ma le Itu Agai, ia, po o le Itu a le HRPP o lo o agaia le Malo i le taimi lenei. Ua leva ona tatou talotalo i la vaitaimi a o pale mai le HRPP ia i ai se Itu Agai malosi. Ia, ese foi la fesuiaiga i lenei vaitau, ia, o lea ua agaia e le HRPP ia le Malo i le taimi lenei. Ia, e fiafia e faalauiloa atu matou faatasi ai ma le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata a le HRPP, le Susuga a Tuilaepa Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Ia faapea foi le Sui Taitai, le Afioga a Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo Meredith, ia aua le tatou polokalame i lenei taeao, o le polokalame faa-Itu Agai. Faatalofa atu i lua Afioga i lenei taeao, malo le soifua manuia. Ia, malo le soifua manuia i lau tofa taulelea, ia faamalo foi le faafogafoga mai e Samoa. Malaifua mai i pue o manu i lenei taeao Samoa. Pei e foliga mai o oe le isi tagata ua leva ona talotalo ia matua ese ia ae matua Ai na matou talotalo e i ai se Itu Agai malosi. A ua vaai atu e pei o se taeao fiafia lenei ua lua laufofoga fiafia mai. Ai ona ua malo le isi tou fusuaga ananafi. E leai, e a foi, e faapea lava le HRPP e fiafia lava tagata uma. E oo mai foi le aso, lea foi e fuafua le matou pesepesega i le i le aso Toonai. E faatalofa atu ai i le Itu Agai, faatalofa atu i e uma o tetee mai. Ia aua o uiga lava ia o tatou, e feeseeseai ai manatu, ae ua fesautai ia aiga, ia e faapena i le avatu aumai o manatu. Ia ae le aveesea le tulaga masani o tatou o Samoa o le atunuu e filemu. A o lea ua e laga le tulaga i le faamasinoga ananafi. E a matau mai, e toafitu, e fitu ia matou faipule ua pauu, ae leai lava se faipule lava e pau. O mea na e tagiuu ai le taofi. Ia na o le loto maulalo lava ma le faamagalo. A lea la e faafetai foi, o lea la e le tulaga la lea e i ai, e 18 le aofai o matou faipule ia e i ai. Lea totoe. Lea totoe. I ia foi ituaiga faiga foi ia faapea. Ae i ai lava le mea taua e tatau ona silafia e le tatou atunuu o faafogafoga mai. O mea ia matou te faia, o le ituaiga opposition, po o agatonu ia faa agai. O le avatu o manatu, fesili ai le Malo ia ma le Faamasinoga i le mafuaaga o lea mea ma lea mea, faamalamalama mai. E le gata la mo matou, a o le faafogafoga mai a matou sui i le atunuu. Pau lava lena o le mea lea matou te faia. O le taua lea e tau ai nei le HRPP. E manatua foi a Taulelea, a e alofaiva i se taua, e pau lava le mea taua, ia tasi le muaau lea e te muaauina. Ae te faaeteete tele te i ua muaau atu i luma ae oso mai isi i le patua. Leaga e tau lea i luma tau, tau agai i tua. O le faalavelave la lena, o le taua mafaufauga lea e faafeagai nei ma le HRPP. O le taua ma le FAST, ma le taua ma le Faamasinoga. Lona uiga la, e le tasi le muaau lea e lua, e lua muaau. O se faiga lea e feagai loa ma se vaegaau, o le tulaga e oo i ai, o le faiaiga. A lea la e sosolo lava ia le tulaga o le taua lea o mafaufauga, o lea matou te faiaina. Ia, o le a le mea a fai i le tau i luma tau i tua? A o le tulaga la taua, o le o manatu loloto muamua, ua maioio lava ia galuega a le Faamasinoga, o le Malo ma le Palemene. Tolu. E le feaiaai. Ae tietie mai luga le Ao o le Malo. O le faafeagaiga lea, o lea i totonu o le Faavae. O lea i totonu o le Faavae. O le mea pito taua i so o se faamasinoga, Aua ne i laa fua i le pitolaau a le Malo. Aua ne i laa fua i le pitolaau a le Palemene. Aua ne i laa fua i le pitolaau a le tama, a le latou tama, a le Ao o le Malo. O le mea la lea ua tupu e ala ai ona matou finau pea, ua laa le faamasinoga, ua le gata i le pitolaau a le Palemene, laa i le pitolaau a le Malo, toe laa i luga o le mea lea ua uma ona taoto ai le Tulafono a le Alii, ia e ava i lou tama, a, ina ia faalevalevaina ai ou aso. O le tulaga la lena o lea e i ai nei, a fai loa la e, e, e oso, e oso pa loa le faamasinoga i, i le itupa o tamali, o, o polokiki, o le, o le anava, ia e onosai lava. Onosai lava pe a tetele atu loa upu a le aufaipolokiki. A, na o le pau lava o lou mea, na o lou faaaue lava, a, ma e faatoese. O le vaega lona lua ou te fia taua, o upu a le a Lord Atkin, Atkins, Lord Atkins. O le, o le faamasino tautaua lea a Peretania. E le 1936 na fai ai lana saunoaga, o le mea nei o faaiuga faafaamasinoga, o le amiotonu, e le o ni mea e fai ona ave lea nana faalafi. E leai, e tatau ona faailoa ina ia nofo sauni e tiga ma puapuaga i, i finagalo sasapala a tagata lautele. A lona uiga, na o le onosai lava le mea e fai ma faalogo lelei i manatu o tagata lautele po o le faitioga matuia, ona o i tonu lava e maua ai le, le manatu lelei mo le faaleleia atili o galuega a le Faamasinoga. O le ala lena o lea e tausisi ai matou ia tauave pea mea nei, aua ne i matou nofonofo. Ae faafetai. Malo, malo faafetai. E, e manaia foi si vailaina lea na saunoa ai le Taitai o le Itu Agai i lenei taeao. A, a e oso mai loa i totonu o le alii o Polokiki, ia onosai mai la. A. O le mea foi la lea e i ai lava saunoaga a le toatele, se tuu pea le Polokiki i le au Polokiki. A, a, lauofo. Sao lelei. Sao lelei. Ia, ona o le tatou polokalame o le Itu Agai, A i ai nai mataupu e matou te manatu e ao pea ona fesili atu, aua e pei o le tou vaega lea sa pale mai i le Malo lea sa i ai le taimi foi lea na filifilia ai le Komesina o Leoleo, ia le Afioga ia Fuiava Vailili. A o lea e matau atu a Tuilaepa o lea na saunoa ia Fuiava Vailili i Talafou e le o i ai sona lagona e toe talosaga i le avanoa lenei. O le a se finagalo faa-Itu Agai o le tou vaega? Masalo sina ou tali atu ia. O le Sa i ai lava le agaga o o le Afioga i le Alii Komesina e ono malolo, ae peitai ane, i le tauanau atu a uma le Kapeneta ona o le lelei tele o le faatinoga o lana galuega. A o mafaufau la, lea la na tuu i ai le 6 masina, ona o le taimi foi lea e le tatau ona matou toe faia se iuga e faatalitali i se Malo fou. O aga ia faa, faa good governance principles, lona uiga o pulega Malo lelei. Lea la na ou te faafetai ai i le Alii Komesina ua toe faaauau ia lana tautua mo le 6 masina, ma o lo o nofonofo foi ma le tuualalo a le Malo e o lo o tele le faatuatuaga a le tatou Malo ia te ia, aemaise o le tagata sa litaea taualoa mai le i le i o i Amerika sa leoleo ai foi. Ia, ma o lea e faaauau, ua faaauau lava i Samoa nei. Ia, ma le tulaga lena, tele lava galuega lelei sa faatinoina e lenei foi tamalii, aemaise o le taiala i mea nei o osofaiga, osofaiga mo mea o a foi o o mea ia o Fualaau faasaina. O fualaau faasaina. E faigata tele pe a fuafua i le tele o mea tutupu mai i le tatou atunuu. O lea ou te manatua nei i le anoano o mea faapenei na feagai ma leoleo, ia ma le faigamalo foi nei i mo mea o mea na tutupu. Talu lava ona tulai mai mo mea o faalavelave tetele. Sa tagofia ai auupega, sa Tui Malufilufi, sa Tapuala, Magiagi, ia faapena foi ma Salamumu, ma i Lotuanuu, ia e faapea foi ia Salelologa, ia o i le mea lea e i ai ia Faleata, e matua maoae mea ia, na oo lava ina faatino mo mea o road blocks, poloka auala tele. Mea ia na tutupu, tutupu foi i le taimi, lea foi na tutupu i le taimi lenei o le afioga i le Komesina. O mea ia e matua vave tele ona faaaoga i ai le tomai o leoleo ma le, ia ma le lototoa. Ina ua, lea ou te manatua ina ua tupu mai mea faapea i Savaii i lata mai nei, sa saunoa ai ia Fiame, ia ua, o mea e le fou nei mea. O lona uiga o lana saunoaga, e pei e foliga mai, tuu ai pea. Ae ou te faafetaia le vave o gaoioiga a leoleo i le taofia o mea nei, leaga o mea nei, o mea faasolitulafono. Ma aemaise lava la o lea sa tu mai ai i tua ia isi o le Kapeneta e faaoso ia latou e o ane e poloka le auala, e le o se mea lea e tatau ona taulamua ai se Malo. O se o le taofiga toe solitulafono femalagaai o tagata o le tatou atunuu. Ae maualuga tele le faaaloalo o le Malo lenei i lenei foi tamalii i le a o faagasolo lana galuega, ia e pule lava ia. Ae a foi a faapea o le finagalo lea o lo o mafaufau i ai, ia manatu o le a le maua e Samoa ia le tautua a lenei foi tamalii faamaoni. Ia lea foi na faailoa mai ua la foi ua nofo tapena le isi vaega ua uma ona ia aoaoina. Manaia. Malo faafetai. Lauofo se i ou faafesili atu aua e pei o oe lea sa ou te manatua i le taimi o toe i totonu lea na lauga i le maketi foi lea i Sogi. O le a se tala mai i lea galuega? E faafetai mo le fesili Taulealea, aua e sao, o au le isi sui sa lauga malosi e lagolagoina le atinae lea sa lea sa fuafuaina e le tatou faigamalo talu ai e faatu i Sogi, e sii i ai le flea market foi lea mai Savalalo i le mea lea o lo o i ai nei, ia po o la ua sii ese, aua la ua kilia le nofoaga lea. Ia ma sa lagolagoina o se atinae lelei, aua e manatua foi a o flea market, ia mo nai pisinisi a nai tagata foi ia, pisinisi laiti. E maua ai nai seleni aua tausiga o latou aiga. Lea foi sa faataua la e le Malo ia le vaega lea o flea market. Ia. Ia, aua e maua ai galuega. Moni lava. E maua ai galuega e toatele, maua ai nai seleni aua tausiga o aiga. Ia, lea la pei ua matau atu, ua toa le galuega. Oh. E pei e foliga mai ai o se poloaiga mai le afioga i le Minisita fou o le ACC. Aua pei o le ACC lea e faatupeina ai le galuega lea. Ia. Pe se tasi foi lea o Faalapotopotoga a le Malo o lo o i ai so latou sao i le faatupeina o le galuega. A o lea e foliga mai ua taofi. Oh. E le o maua lelei la po o le a le mafuaaga, ia tasi lea atinae taua a le Malo lea sa fuafua. Ia aua e pei foi e na e silafia, e o lea i totonu i o le faafagaloa lea o le Vaiusu. Ia lea foi e pei ona silafia e le atunuu, atonu se taimi saunoa foi le Afioga i le Taitai i fuafuaga tetele foi a le Faigamalo o le HRPP sa i ai mo i le faafagaloa lea, po o le Vaiusu Bay. Ia, ae pei o le faanoanoaga lena ia te au, ona o se atinae tele lea a le Malo, o le flea market, a lea ua taofia. Ia, e faapea foi la, lea ua maua ai ma se lipoti, ua taofia atu ai ma le fale lea sa fuafua i o, le mea lea sa i ai le flea market. Fale foga, fale lima lea sa taua. O mea ia, mafua ona ou lauga i totonu o le Palemene, ona sa avatu i mo lipoti foi e faaletausaga. Ia. Lipoti faaletausaga a le SLC. Ia, a foi sa taua mai mau a le a le vaega lea a le ACC, e pei o mea ia o latou invesi ia po Aua o atinae ia faafaigaluega ai tupe, e tagata manatua foi o tagata faigaluega uma, e tipi e 1% mai lona totogi, e ave i i le ACC, a, lea la e faafofoga mai le aufaigaluega a le a le atunuu, aofia ai ma le aufaigaluega a le Malo. Ia pei la o i lea e teu ai le seleni lea ma faafaigaluega, ia aua foi la taimi foi e e aafia ai pe manua ai i le faatinoga o galuega, e maua lea o taui, o tulaga faapena. Ae o atinae nei e sa faamoemoe i ai le faigamalo a le HRPP e fesoasoani i le siitia o le tamaoaiga, po o le boost ina o le tatou economy. Maua ai galuega a tagata lautele, maua ai foi ia avanoa mo isi faipisinisi, ia ma isi ofisa. E pei la o vaega ia, i lou la talitonuga, e tatau ona aumai se faamalamalamaga a le Malo lea i nei, o le a le mafuaaga ua taofia ai ia vaega. Aua e le, e le laiti tupe ia e faamoemoe faaagaaga mo, mo latou mo atinae nei, a o ni atinae taua ma lelei. A o pei e foliga mai la, i lau vaai, pei o lea o le a taofi seleni ia faamoemoe faaagaaga mo atinae lelei nei sa fuafuaina e le Faigamalo a le HRPP. Ia. A o lea o le a ave e le iloa la po o fea o le a ave i ai nei tupe. Ia, e, o tupe uma foi nei e faaagaaga e, e a foi e, o lo o faatulafonoina i Tulafono Faavae o Faalapotopotoga nei i lo latou faaaogaina, ia po o le invest, po o le investment foi. Ia pei o vaega na e taua i lau vaai ai, ae e pei ona ua e fesili i le tulaga lea, o la ua ou vaai ua to'a le galuega lea, ua le o toe faaauauina. Malo, malo faafetai. Ia, lau Afioga i le Taitai, ia aua e pei ona matau atu e ese le galuega lea na saunoa ai ia Lauofo. Ae i ai foi le isi galuega lea na tatala aloaia i le vaiaso se i mavae atu nei, le uafu lea i ina i Matautu. E mo se tali puupuu lava i le itu lea, taua le mea lea sa saunoa i ai le Afioga ia Lauofo. O le maketi lea, ua ua uma le tanu. Tusa e 10 eka le le tele. Faatusa i le kuata eka lea sa Sa i ai. Sa i tai. Lona uiga la, matua tele lava le mea lea e fai ai ia faletetele ia e uunai ai ia flea maketi. Ia. O lea foi ua fuafua auala e faigofie ai ona agai atu i totonu. Ma o le tulai mai o le HRPP i le 1983, o faatausolo i le aualatele mataga ia nai oloa a nai o tatou tagata. Taatia ia le vaega lea la i ai la latou lava fale a, ae o le vaega lea e fou e leai se avanoa, lea la na maua ina ua agai le HRPP e fau maketi ia, a o le maketi, a o le maketi tele la lea, lea ua faamoemoe i ai, o le a tele nisi tagata faipisinisi e tutupu mai ai, aemaise i latou ia e feoai solo i le aualatele e, e le o, e faatau faatau a latou oloa. O le tulaga foi la lea na saunoa ai Lauofo i le ma e aumai lau fesili, o le uafu fou, o le, o le galuega lea, tusa ua agai i le 3 tausaga talu, po o sili atu i le 2 tausaga o tapena. Lea la ua tatala, ma ou te faafetaia foi i le Malo i le le taofia o lena galuega. Aua e 62 miliona tala le tau Amerika, tala Amerika, e 50 miliona le foai, foai. Ona o le taua o le tapenaga o le project le avatu i o i le Faletupe o Asia. E 50 miliona la tala Amerika, tusa le over 100 miliona tala Samoa. Ae 12 miliona tala Amerika le tatou sao. Leaga o mea faapenei, e i ai lava le tatou sao. O le o le a foi o mea la e aofia ai i i, na o le tasi lava le mea, e tasi le itu tele o le toe taumafai e taofiofi le sau o le au, malosi o le au. Manatua foi le au lea lea na na iu lava ina ina toso ai le tatou vaa le Forum Samoa a, e 6 masina o o apilikia i luga o le o le a foi o le au. A ona omai uma tagata i fafo atamai e le iloa po o le a le mea e toe mafai ona toe aveese. A o le vavega le mea lea na tupu, lea na toe faasao ai le, ia le vaa. Ua ou taua le itu lea, ona na o le pau lena o le mea, o le taumafai e taofiofi le au e toe fausia ia ni mo mea o ni ogasima tetele, tusa e faapea le fetaatiaga a koluse. Na mea lea e faufau i luga foi lele tau taofiofi ai le sau a le au. Na fai muamua foi. A la la e taatitia ai lava isi mea faapena i lalo, sa fau ae nei. A lea la ua toe manatu, toe faaopoopo atu nisi mea faapena e tau taofiofi ai. A o le au lea, lea na faamautinoa i le suesuega na fai i le taimi tonu o Tupua a o avea ma Minisita o Galuega i le 1970 i le 1972. Lea la na sau ai, na fai ai le study lea Professor Radkivi, ma iloa ai o le tulaga ia mo le agai atu i le lumanai, o Vaiusu e tatau ona fau ai, ona e faasaoina mai le au lea ma le mea tele la e mafai ona faaopoopoina, mafai le tele o le o le sami, o sami e alu atu agai i sisifo. A o i, na o le pau lava na o si tamai mea lea e alu ai le 100, le a foi le 100+ miliona tala Samoa po o tala Amerika e 60 miliona tala. Ae na o le pau lava na o le mea e faaopoopo la i ai ma le mea o le mea o le faaata tele foi lele e mafai lava ona ati totonu o pusa uamea ia e aumai ai oloa, e iloa ai ni mea o gaga i totonu, o marijuana, o a igoa, e iloa uma ai lava. Mea tetele la na o lea i totonu, le afifi i totonu o le poloketi lea ua tatala, e taua tele mo tatou i le lumanai. Ma ou te faafetai i le Malo o lea e faaauau mea lelei na fai. A o Vaiusu lava ia, o le ua uma ona fai i ai studies o le uafu lea mo le lumanai. Ma o le taofiga lea ua taofia ai, e leai se mea ese ai ma le mea foi na fai e tatou i le 1966, a i le taimi na faatu ai le ADB, Asian Development Bank. Samoa, na o Samoa le atunuu tutoatasi o atumotu i le Pasefika na avea ma sui faavae. O le mea la na tupu, na ave le tatou talosaga e fai ia Fulilo. I le tau i le taimi lena na o le miliona tala Amerika, a o le taimi lena o tai 40 sene i le tala Amerika, tusa na o le 400,000 e fai ai ia Fulilo. Ae teena i lena taimi faapea e taugata. Lea la na oo loa i le 1990 fau loa. Ou te iloa le tau na fau ai, e 100 miliona tala. Amerika. Amerika. A o le lou. O le tulaga la lena i le mea o le faiaga o le fai o le toe kolo o le mea lea, e toe fau atu. Ua fia miliona. Ua oo i le fia piliona. A o le mea lea e le maalofia, leaga o le mea e le maalofia ai, o le uafu, o le uafu la i tai, laitiiti lava le uafu. E tasi lava le vaa tele ae toeitiiti lava sau i le isi itu, tau i le isi itu. A ua oo tatou i le tulaga e tatau, ua tatau ona tele ia vaa e mafai ona foi, ona taula ai, a ua le mafai, ua taofia. O lona ua toe laitiiti le mea e feliuai ai. E na o le pau lava la si mea laitiiti lena e a foi e faitai, o mea la ia mo mea o ogasima ia faalalalava, pei ni X, tau taofiofi ai le au, ae le mafai ona taofia le au. A o le uafu o le lumanai, e le mafai lava ona taofia. Ua fiu foi tatou e fai a isi e le e oo a ia ia ona o le taugata, e oo a ia ia Sapani e le i manao i ai. Ave loa ia Amerika, o ia Saina. Ia Saina. Ia tali mai lea o Saina ua lelei o le a latou faia. O le kamupani foi la lea e fai i tai, lea e faia le poloketi lea i le taimi lenei. O le China Harbour, o le kamupani maoae lava lea a Saina, e tumu ai inisinia o mea tau, mea tau sami, marine engineers. O le matua maoae lava o le kamupani lea e a foi e faia nei. O le auala la na ou tau atua, o le tele ia o galuega a tatou e maua mai i. A la ua ave, o lea ou te masalosalo, po o ai lea e tu ai i tua, po o se Malo lea e tu ai i tua i le mea lea, lea ua, a manatua foi o le faiga faavae a le vaega lenei, e, o tagata, o Malo uma e fia fesoasoani mai a Samoa ma latou o, tatou o. Ae foi e i ai le latou fetuiaiga i tua, a latou na mea e fai. Ae aua le aumaia le se Malo foi lele lea e fia fesoasoani mai ma ua tele a latou mea e fai. Malo lea o Saina. Fai le malae vaalele, le tulaga lea ua i ai nei. Ia ma faletetele uma a le Malo lea. Ia, moni lava. Faamagalo foi isi loans a le atunuu. Ua tele mea a le Malo nei e fai. Ae o lea ou te vaai atu, e ese le mea lea e faavae ai. A o le Malo o Saina, na tatou na tatou faipaaga i le tausaga e 1975, a o Palemia ia Tupua Tamasese Lalofi le Fa. O le ituaiga o le ituaiga tofa lena e fau ai Malo. A, a o mo mea o manatu foi lele faatauvaa, a o le a taofia ai se mea lelei. Ma a toe foi atu le HRPP, e toe tuliloa le mea lea. Malo. E totonu. Malo faafetai. Ia, ona o le tatou taimi, a o lea o le a lafo atu ia lau Afioga Lauofo ia nisi vaega e taualuga ai le tatou talanoaga aemaise o tou tapenaga i le palota laiti. Ia, o ua faagasolo lava ia tapenaga mo palota laiti i le taimi nei, aua o lea ua maea le aso ananafi. Ia le faamasinoga mulimuli lava lea mo election petitions, ia lea ua ua manumalo ai ia le Afioga Loau, ia ma ua tulai mai ai ia le tatou ia le tatou record a lua manumalo ae fia foi faiaina? Fitu. Fitu faiaina. Ia o le mea taua la i manumalo ia e lua, o fusi uma le lalolagi. O le WPA ma le WPC. Lea la i Na ou faaopoopo atu lava i le malie o le mea. Ae pauu uma lava sui e toafitu o le vaega lenei. Ae leai lava se sui o le la vaega. Sui faipule. Lona uiga la, na o tatou lava lea e fai ai ia faiga palota, ona o le naunau a le vaega lena, ia faiaina lava tatou. Ae ua lava ka ua fusi e malo ai matou. Malo faafetai. O le tulaga lena, tau lea lea. Ae pei foi ona talatalanoa ia saunoaga foi a le Afioga i le Taitai, taua tele le uafu lea. I le i Matautu aua o le taimi nei o le ulufale ma le ulufafo o le oloa. Ae i ai le isi mea taua lea sa taua e le Afioga i le Taitai, o mo le scanner foi lea. Scanner tele aua o le taugata ia. E scan ai mo mea o pusa oloa. Ae mo le silafia foi lea e le atunuu. E pei lava foi lele mo scanner foi ia le malae vaalele, a, faigofie ona malamalama. Tuu ai lau ato foi lele ina scan laia iloa mea la i totonu. Pe na la le mea lea o le a fai nei i le, a, ioe, pei o atinae uma fuafua ua faatino mai i le vaitaimi o le faigamalo a le HRPP. Ia, mo se manuia lautele o le atunuu e maua ai, a, e taofiofi ai ia mo mea o mea solo faapena. A o lenei itula, ia atonu o lena ua saunoa atu le Afioga i le Taitai, Taumafai foi so matou lagona ma se manatu i nisi o mataupu e pei ua manatu taua e tatou te talatalanoa i lenei taeao. Ia o ai na iluilu ma talitali la mo ni avanoa faapenei i le Afioga i le Taitai ma, ma le matou itu e, a, e saofafai atu ai i luma o le, o le leitio ma le TV faa-Itu Agai. Ia, o lea la ua faagasolo le matou galuega, a, galuega o le agaia o le Malo. Ia, lau faafogafoga Samoa i lenei itula o le taeao, ia, Matou tatalo manuia tele galuega o lenei aso. Faiva la feagai ma outou, ia, ia faapena ona ae ma le manuia, ia, maua ai se viiga tele o le Atua. Ia, o le matou faamatalaga lea, faapuupuu atu ai se matou leo. Ia, alofagia foi e le Atua, taulealea lau galuega ma le polokalame. Ia, tofa soifua Samoa. Malo faafetai. Ia, o lena ua faafofoga maima mai le atunuu i le talanoaga ia ma sui o le Vaega Faaupufai ia o le HRPP po o le Itu Agai ia e pei ona i ai i lenei vaitau.